Óskar, framöndan Evrópu leikirinn á Kópavogsvelli, hvernig líst þér á þetta verkefni sem þið eruð að fara að takast á við? Það er bara mikið tilhlökkun og það er ég sagt það áður, það er við fórið þetta að fá að spila Evrópuleiki. Þetta er frábært krydd í sumarið og bara mikið tilhlökkun. Síðasti deildarleikurinn mot HK, hvernig er svona gengið að ná honum út úr systeminu og ná að jafna sig á honum? Það er bara, þú veist, við erum fljótir að jafna okkur á því þó að þú veist þetta eru menn sárir og svektir yfir úrslitunum og en þú veist það var ekki tími til að velta sér upp úr því og þú veist við menn tapa leikjum og það bara snýst það hversu fljótir menn er að stíga upp eftir að hafa verið leikni niður og mínir menn hafa verið góðir í því þú veist við höfum yfirleitt komið sterkir til baka eftir þegar við höfum og aldrei sjálfum okkur vonbrigðum þannig að það er bara gengið fínt. Sárt að tapa báðum leikjunum móti HK, svona Kópavogsslagnum? Nei, já, auðvitað það fúst, fyrir einhver en þú veist bara aðallega sárt bara er að þú veist þeir eru 13 snertingar inn í teig í leiknum og skora 5 mörk. Það er miklu sárar heldur það hvort að það er HK eða eitthvað annað lið. Þú veist, það bara, þú veist, við þurfum að við töpum þessu leika því við verðum stíkinn í teig og það er eitthvað sem við þurfum að bæta. En núna Evrópuleikir, Trepenne frá San Marino í svona fyrsta leinum, eruð þið búin að skoða þá andstæðinga mjög vel? Við erum búin að skoða það eins vel og nokkuð kostur er það svo sem liggja ekki að lausu upptöku frá deildinni þannig að við þurfum að koma okkur inn á einhverjar síður og screen recorda leiki hjá þeim þannig að það fyrst að gengi ágætlega en að við erum svona með þokkalega mynd af þessu liði. Það sem þú séð, er þið mjög betra lið en þeir? Það er þetta bara mjög erfitt að segja til um það. Þeir eru góði fótboltamenn og við leiðin á móti þessu lið er að spila af krafti. Er að ná upp tempói og gera hlutina hratt. Þetta er svona þú veist við fyrstu sýnir þetta góði fótboltamenn sem að þú veist er ekkert endilega kannski brjálast að spenntu fyrir að lenda í miklum návígum og hörku þannig að gæða leikmenn sem geta særti með þeirra fá plása tíma þannig að við þurfum að keyra upp hraðan og vera grimmir, harðir og einhvern veginn fljótir öllu sem við gerum og ég minnst rosalega erfitt að segja til það þú veist, í Evrópu hefur einhvern veginn svona fundist að það er allir, þú veist, þegar þetta byrjar þá er þetta bara, veist, það er þetta bara 50-50 þú getur einhvern veginn litið á það að þú eigir að vera betri á pappirunum eða lakar á pappirunum en svo bara, þú veist, oft á tíðum skiptir það litla sem engu máli, þú veist, þegar menn eru komnir í þessi Evrópuleiki þá er oft flest liðin eru taktist sterk og oft á tíðum er þetta að brjóta það baka aftur og menn eru kannski svona einbeitingin er meiri og þetta er bara allt erfiði leiki bara á mismunandi hátt og ég ger ekki ráð fyrir því að Trepenne komi hérna með hápressu en ég ger þess að ráð fyrir því að þeir munu vera þéttir og það verði erfitt að þú munið vera þolinmæðisverk að brjóta á baka aftur og við þurfum að gera hlutina hratt. Það síður kannski vona að þetta verði einhverjar stóra tölur eins og segir að þeir eru kannski að fara að verjast ansi mikið í þessum leik. Já, ég hef ekki endilega vonað því að þetta verði annarkvort liðið sé að fara að pakka hinu saman. Tölulega sé, ég held bara að þetta verði, þú veist, við vinnum 1-0 og við erum bara mjög glaður en þú veist, aðalmáli fyrir okkur er bara að við spilum vel, að við séum sannfærandi og við séum einhvern veginn líkir því og trúir því sem að við erum að við séum einhvern veginn að reyna að taka einhver skref sem lið sem að þú veist, eins og ótrúlega hljómar þá var hákarleikurinn á mörguleiti mjög fýtt og svona öfgakendur þú veist, góður, frábæra að einhverju leiti og svo algjörlega ömurlegur að öðru leiti, þannig að við þurfum einhvern veginn að passa upp á það kannski að reyna einhvern veginn að halda áfram að þróa liðið og einhvern veginn taka framfærum. Það er gott samt að fá þess að mögulegu tvo leiki hérna á Kópavogsvelli. Já, það er þetta bara, það er mikill kostur. Þú veist, við sýndist svona, við hefum staðið frammi fyrir
því að annað hvort að spila hér eða fara þá til Svartfjallalands. Við fórum þangað í fyrra. Það þetta bara mjög erfiðar, bara mjög krefjandi og erfiðar aðstæður. Það mjög áhugaverðar, skemmtilegar og lærdómsríkar en þar mjög heitt. Þar vel yfir 30 stig hiti og vellindin harðir og áhorfendurnir láti sér heyra og þannig að það hefði bara orðið það hefði orðið allt annað yfirbragð yfir þeirri forkeppni en þannig að við erum mjög glaðir að hafa fengið hann hingað heim. Hvernig hefði verið að fara til, eins og segir, fara til Svartfjallalands þar sem Ástríðan er alveg gríðarleg og svoleiðis? Það hefði bara verið mjög áhugavert og skemmtilegt en það hefði verið erfitt, þú veist, en við vitum það síðan líka að, veist, að þó við séum hérna á heimavelli á vellinum okkar að veist, þá hjálpa það okkur ekkert nema að við spilum alveg eins og menn. Ég hefum að gera hvetja fólk til þess að mæta og stiðu baki hér okkur og íslenskum fótbolta. Ég held að vera engin svikinn að við koma hérna á Kópavogs og það er á annarkvöld og jafnvel að skella sér á hádegisleika á morgun og milli Athletic eða Skaldes og Budógnost. Þú veist, þetta eru bara skemmtir leikir, gaman að sjá lið sem að þú veist, þeir koma með annað borðin, þetta eru íslensku liðin, þetta eru öðruvísi leikir, þetta eru öðruvísi leikmenn, þetta eru öðruvísi hugmyndafræði, þannig að þú veist, ég held að sé fyrir alla knattspyrnu áhuga menn. Þetta er bara gaman að fara og horfa á Evrópuleik í útlensk lið og einhvern veginn svona andað sér svona aðeins öðru þessi strömmu. Það er líklegt að þeir mætið, ef við komist í útleikinu, mætið Budógnost, mætið þeim fyrra, er það áhugaverður leikur eða þeir mætist þar? Já, það er þetta mjög áhugaverður leikur, þeir eru daldið breytti frá því fyrra, þeir eru með svona eldra lið búin að selja bestu ungu mennina sína, spræk og kantmennin er búin að selja og eru konið með svona stærra, sterkara fullorðnara lið ennþá sterkara og ennþá fullorðnara lið, þannig að það verður bara, þú veist, ef það verður, þú veist, ef við förum í gegnum San Marino Trepenja, það er líklegra heldur en ekki að við mætum Budógnost og þá verður það bara frábær leikur, frábær reynsla og leikur sem við myndum þá ætla okkur að vinna en það er erfitt að standa hérna á móti þér og vera að tala eitthvað sem maður veit ekki fyrir en annarkvöld. Það er líka, þú veist, það er dregið alls konar anna dráttum anna og held að segja ykkur 11 mögulegum mótariðar eða þið komist upp úr þessu og svo áfram í næstum fyrir eitthvað svoleiðis. Einn af þessum mótarum, FC Kaupmannahöfn, mætti mögulega sýniðinum eða þið komist frekar langt, hvernig líst þér á það? Já, ég hef nú bara ekki hugsað út í það. Það er nú verið það langsótt, veist, ef ég mani þetta rétt og þá þurfum við að vinna þessa forkeppni, við þurfum að fara í gegnum Shamrock Rovers síðan sem er ekkert gustukuverk, þeir fóru í reyðlakeppni Conference League fyrra og þú veist, eru mjög öflugt lið, þannig að það var auðvitað bara mjög áhugavert en stórkost er einsla fyrir leikmennina að fara á parkinu og spila þar en það er erfitt að hugsa, úst, það er svo langt. Það er svo rosalega langt í það, þannig að ég ætla bara að leifa mér að gefa því engangum allavega hann fyrstu sinn. Það var að fylgjast með öllum þessum dráttumörðum, með þetta eitthvað skröð upp hjá þér eða eitthvað svoleiðis? Nei, ég man þetta nú ekki og ég svo sem, þú veist, enda kannski, þú veist, enda skiptir þetta í raun að vera engum máli fyrir þú veist hvar þú endar hér. Þú veist, nei, ég get ekki þulit upp fyrir þig ef þú myndir byggja mig það, þú veist, mér minnir að ef við töpum fyrir Trepenja þá fáum við taplið úr Klaksvík fyrir en Hvaros. Ef við töpum úrslitaleiknum að þá fáum við taplið úr Strúka eða Salgirius. Og ef við vinnum forkefna þá fáum við sjáum okkur óvist, ég held að þetta sé einhvern veginn þannig. Mér minnir það. Þú leirir þeim þá bara ef það er rátt, en þú veist, það er samt meira svona bara til gamans gert, þú veist, einhvern veginn að skoða þá möguleika, þú veist, þetta byrja bara morgun, þurfum að klára það verkefni og svo bara, þú veist, næsta verkefni. Þú veist, mér hefur fundið svona, þú veist, við þurfum íslensku fótbolt hefur átt aðeins undir högg að sækja Evrópu og við erum svona einhvern veginn, öll liðin og landsliðið að reyna að hjálpast af við að endurheimta virðinguna, þú veist, mér fyrst. Ég veist ekki endilega, ég hef ekki upplifað það þegar við mætum einhver staðar að menn beri mikla virðingu fyrir okkur. Við veist, ég vil eitthvað held ég að menn fagni
í reikvöldu bakverðbyggju þegar að mæta að þið mæta íslensku liðum og, og það svo bara okkar að að einhvern veginn að koma okkur á þann stað að að menn, menn beri virðingu fyrir okkur og, og, og kannski mögulega óttist okkur en mér finnst við ekki vera vera þar ég gerir ráð fyrir öll liðin sem eiga mögulega að mæta okkur einhver staðar einhver tíman í þessari keppni sé ekki mjög ósátt Markmið að komast í riðlakeppni fyrsta sinn á íslensku liðum? Nei, ja, markmið er að vinna Tripenny á morgun og svo skulum við tala saman, við skulum taka þetta bara í skrifum Guðmundur, það er, ég held að það sé langa hotlast en auðvitað fer, fara bara allir þú veist, það væri rosalega skrítið að segja annað þú veist, það væri rosalega skrítið að segja þú veist, þú væri sáttu að komast í fyrstu umferð þegar þú ert átt mögulega gangur meira en þú veist, ég held að þetta bara hotlast að einbind sér að leiknum á morgun og svo bara einhvern veginn reyna að taka þetta stig frá stigi og þú veist en kannski þú veist höfumarkmið bara þú veist er að reyna þeir að gera betur heldur en við gerðum í fyrra og hittu fyrra og þegar ég segi gera betur þá var það ekkit, kannski ekkit endilega það að fara lengra við höfum fórum í höfum farið 3 árum fyrir núna 2 árum röð heldur að verða betri á móti betri andstæðingum að eins og bara ef við tökum bara fyrirleikinn hérna á móti Istanbul Basics segir þá stóðum við í þeim og gott betur á milli teigana það sem að skildi að voru gæði þeirra í teignum okkar og hversu illa við fórum með þá möguleika sem við fengum inn í teigunum okkar teignum þeirra og síðan hversu hvernig við mistum einbeitingu í vítateignum okkar þegar við vorum verjast þannig að við mötsum þá gott betur á milli teigana voru lélegri þeir í báðum teigunum og það er eitthvað sem að við þurfum að bæta og við lentum við núna daginn þegar við spilum við Elfsborg út í Portugal æfingarleik þar bæði voru bara með mjög sterk lið þá er raun að vera yfirspilum við á út á vellinum fáum fullt af færum þeir vinna 2-1 og þó þetta hafa verið æfingarleikur þá var þetta ekkert engin æfingarleikur það var ekkert verið að skipta inn á eða neitt og svo fær maður eitthvað já þeir spilir svo vel og svona klappa bakið og það er orðið þreytt þú veist við þurfum að komast burtu frá því að verða svona það er svo auðvelt að vera að hrósa þér þegar þú ætti að tapa og þegar þú ert einhvern veginn já þetta er að gera ágætis hluti en þú veist svona þú veist að vera svona hálfa aumkunarvert þannig að við þurfum að komast út úr það er markmið að komast út úr því að einhvern veginn að þegar við vonandi mætum öflugum andstæðingum að við sem mötsu þá ekki bara út á vellinum heldur líka inn í teigunum þetta var langt svar fyrir af einfaldri spurningu en það er svona þú veist ég held að það sé stærsta markmið og svo hvert það leiðir okkur og það verður raun og verður bara komið ljós vegna það er svo margt sem þarf að ganga upp þú þarft að vera svo rosalega happy með drátt og þú þarft að vera happy með meiðsli með leikbönn og bara spila þinn allra besta bolta Ég bara svona lokum, þetta er mögulega lengsta viðtal í sögu fótbolta.net en lokum við að spyrra út í leikmannamál Kristofan ekki, Kristofsson eitthvað er orðið að Breiðablik er hann að koma eitthvað æfingar eða er hann að koma í Breiðablik? Ekki svo ég viti ég hef ekki, hann er allavega ekki búið að koma sinna á æfingar og ég veit bara ekki hvað hann er staddur í heiminum þannig að ekki svo ég viti þá er hann ekki á leiðinni á æfingar eða koma Þetta er auðvitað langt okkur glugginn opnar þannig að ég veit ekki hvað gerist en akkurat núna er engin á leiðinni í Breiðablik. Gylfi Sigurðsson, ég var að tala um að hann hefði fundið með Val, hann alltaf yngri voru Breiðabliks, hafið þið áhuga á að fá hann, hefur hann komið á fundið hjá ykkur? Hann hefur ekki svo að ég viti, ég þetta er svo sem bara ekki á minni könnu þannig að þú veist ég kannski ekki rétti maður að spyrja því hverjum er verið að funda með og hverjum ekki en Gylfi Sigurðsson er auðvitað frábær leikmaður og ég á nú heldur vonaði að hann ef hann spili aftur og þá verði það einhvers þar annar staðar en á Íslandi Takk fyrir þetta Óskar og gangi vel Takkjalega